Ngut jang, anhte ndai body kaw ma, ndai ngai ra ai sumla mungkan ngut sai, ngut jang, anhte image hpe ma, anhte ra ai hpe lata lu sai, rai majaw, anhte ya gaw, ndai hpe save galaw na she, save galaw na she, anhte browser de bai yu chye yu ga. Re, ndai mi yet galaw da ai kahte nga ai, ndai hpe Mozilla Firefox kata de bang yu ga. Ya, mu ai hte maren, ndai zawn na, page, Mozilla Firefox page hta ndai ngai ra ai sumla ni ngu na, ndai ga baw hpe mu sai, ngu jang ndai gaw, ya gaw law law, ya gaw ndai langai sha, page langai sha rai taw nga ai, ya hpang de page ni grai law hkra bang na hku re. Ngu jang ndai gaw, ya ndai page ka-ang a hta n re tawn ai sha, ndai gaw ya ndai image mung, ndai pai maga de kap taw ai, ndai ngai ra ai sumla ni mung, ngu ai hpe ndai ga baw mung pai maga de kap taw ai, rai majaw anhte ya kaw na ka-ang kaw sit lu na matu anhte bai ka ga. Rai sai, ndai ka-ang kaw sit lu na matu anhte body kaw anhte mayat nga ai, ngai ra ai sumla ni hte ndai ni hte yawng hpe gaw anhte nang gaw ID, div ngu na shakap na anhte ka yu ga. Div ngu na she pat ai ngut jang, ndai npu gaw ma, ndai gaw ma, ndai gaw, ndai div hte ndai div lapran re ai majaw, ndai gaw slash div ngu na ga ga. Ngut jang, ndai hku ka ting hpa mung kumla, hpa mung byin wa na n re ai majaw, ya ndai gaw anhte, align ngu na ga na she, ndai gaw mung kumla lahkawng madu na she, ndai gaw center ngu hpe ga ga, ngu na anhte file hpe save bai galaw yu ga, ngu na anhte mi na browser de bai yu ga. Ho, ya, ndai, anhte mi galaw da ai sumla, anhte browser gaw, ya, ka-ang kaw du wa sai hku re. Ndai gaw, ka-ang kaw du wa hku re, ngai ra ai sumla ni ngu ma mi e, ndai pai maga de kap taw ni yawng ka-ang kaw du wa sai hku re. Okay, next chapter hta, hpang lang na chapter hta gaw, anhte ni nang gaw, ya ngai ra ai sumla ni ngut sai, ngut jang page ni bang ngut sai, ngut jang anhte npu na, ndai previous, ndai next, ndai ni hpe bang na she, anhte, ndai next yang sumla ni galai wa hte seng nna, anhte hpang na lesson hta anhte bai sharin hkaja la ga. Ya ndai gaw, ndai HTML, CSS, JavaScript hte ndai hpe lang ga ai masha ni yang gaw, aloi sha gaw rai nga ai, rai timung, ndai ya ngai, ndai ngai na myu sa yaw shatai gaw, ndai HTML, JavaScript, CSS nlang, ya nnan hpang lang mayu ai ni na matu, ngai gaw, ya gaw na, ndai basic kaw na ngai sharin jaw ai hku re. Rai majaw, ya hpang na chapter hta bai sharin hkaja la ga.